Sak sakno hamjak di takhukrok, buirokno hamjak di bukhukrok. Sak sakno hamjak twi norok, buino bo ma hamjak thai. Omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar. Sak sakno hamjaknairok, wine beer nwngya, chuak arak nwngya, biri cigarette nwngya, khoni drugs chaya. Samung kaham chalai di, nwngmung kaham nwnglai di. Samung kaham tanglai di, tongmung kaham tonglai di. Sak sakno hamjak sidi. Omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar. Buirokno hamjaknairok, wine beer khanrwya, chuak arak khanrwya, biri cigarette khanrwya, khoni drug charwya. Samung kaham charwdi, nwngmung kaham khanrwdi. Samung kaham bai kwrwng rwdi, tongmung kaham kwrwngdi. Buirokno hamjak sidi. Omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar. Kaitor snama bwsakno, Jisu mwthangma bwsakno, Phola Kwtharni noktharno, chamung kaham charwdi, nungmung kaham khanrwdi. Hamjakdi borom rwdi, Phola Kwtharni noktharno, Kaitorno chwngsacha rwdi, sakni buini bwsago tongmung kwthar tonglaidi. Omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar. Sak sakno hamjakdi takhukrok. Buirokno hamjakdi bukhukrok. Sak sakno hamjak twi norok. Buino bo ma hamjak thai. Omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar, omo Jisuni dagimung kwthar. Biri, cigarette, dapha, khoni, tiranga, kuwai, drugs. Omorokno nungma chama bai norok kwthamsa Kaitorno sumsok khlaio. Abo khe norok Apha Kaitorno, Sajla Kaitor Jisuno, tei Phola Kwthar Kaitorno sumsok khlaio. Apha Kaitorno norok bakhai khe sumsok khlai khwnwi nailai anw. Norok saimano Apha Kaitor norokno snamkha khwnwi. Apha Kaitor bono kosal khe tei bini yak kwthar bai khadlini tagwi bini khama supriwi kwthang khlaimani se norokni bwsak. A bwsakno norok bakhai khe biri, cigarette, dapha, khoni, tiranga, kuwai, drugs chariman tei khanriman. O khamya manwirok bai norokni bwsakno chariwi khanriwi sokomorna bagwi tei butharna bagwi de Kaitor norokni bwsakno snamkha? Kaitor snamano borok sokomorma abo bwswk kotor kuk sumsok hwnwi uansugwi naidi. Omo wngkha snamnai sano snamjakrok kebengma khlaio, abo sumsok se. Omo simi ya, norokno snamnai a Apha Kaitor Mosesni yaktwi norokni bagwi 10 dagimungrokno rwkha. A 10 dagimungrokni bere kaisano twiwi chwng Lamrima bijapni ram 20 ni tang 13 o hai hwnwi porikhe nugo, "Borok ta buthardi." O kerong dagimung wngkha langma rinaisani kerong dagimung. Apha Kaitor bai rijakma o dagimungni naimung khe, sakno tei butharnai samung mungsa phano ta khlaidi, ta chadi, tei ta nungdi hwnwi chwngno khusklai rina bagwi se. Norok saimano biri, cigarette, dapha, khoni, tiranga, kuwai, drugs omorok norokno tei buino butharnai manwirok hwnwi. Hakhe omorokno chama nungma tei buino charima tei khanrima abo norokno langma rinai tei buino langma rinai Kaitorno tei bini dagimungno kebengma khlaio. Omorokno norok chama nungma bai, buino charima tei khanrima bai norok langmano kebengnai borok wngkho. Langmano kebengnairok langma rinaisano kebengma khlaio. Tamni hinba omo twi manwirokno norok nungkhe chakhe norok sak sakno twrwk twrwk khe butharwi tongo. Tei omorokno norok buino charwkhe khanrwkhe norok buino twrwk twrwk khe butharwi tongo. Abo baino norok borok butharnai wngwi thango. Tabuk borok butharnai sabo? Kaitor wngkha langma rinaisa, phiya Soitan khe borok butharnaisa hwnwi Subrai Jisu phang phang khe saklaimani kokno chwng John bai swijak koktwma kaham ram 8 ni 46 o hai hwnwi porikhe nugo. Norok norokni nwpha Soitanni aroni se, tei norokni nwphani muchungmano khlaina kha chongo. Yaphangni simino bo borok butharnai. O koktwma kaham Subrai Jisu bono kebengnai Judairokno samani kok, tei Soitanni kok. Tei bo John bai swijak koktwma kaham ram 10 ni tang 10 o Subrai Jisu Soitan tei sabo, Soitan khokna bagwi, sokomorna bagwi tei butharna bagwi se phaio hwnwi. Hinkhe norok borok butharnai manwirokno chama nungma bai tei buino charima tei khanrima bai norok Soitanni tongmung tongma khlaio. Hinkhe biri, cigarette, dapha, khoni, tiranga, kuwai, drugs chama nungma bai norok norokni bwsakni snamnaisa Apha Kaitorno sumsok khlaio. Tei Apha Kaitorni kerong dagimung borok ta buthardi abono sibaima baibo norok Apha Kaitorno sumsok khlaio. Hakhe ang norokno swngna naio. Norok o hamya chaya manwirokno chama nungma bai norokni snamnaisa Apha Kaitorno sumsok khlaio, tei bini kerong dagimungno bo sibaio hinkhe, bahai khe Apha Kaitor norokni loge, norokni nok nukhungrogo, dopharogo tei motharogo tongwi tongnai? Tei baisa khe Kaitor bahai khe bono kebengnairok bai baksa tongnai? O hamya chaya manwirokno chanairok nungnairok, tei buino charinairok, khanrinairok, norok Kaitor bai kwthana muchung khe, tabukno Kaitorni thani sumsok gosiwi nakarma sanwi kha kiphildi. Kha kiphilnai sumsok gwnangrokno Apha Kaitor kunu phuru phano yakarya tei khibiya. Tabuk Sajla Kaitor Jisu Khristono norok bahai khe sumsok khlai hwnwi nailaiano. Chwngno sumsokni phiyogwi mwthangna bagwi se Apha Kaitor, Sajla Kaitorno o swngcharo rohorkha hwnwi chwng Mathai bai swijak Koktwma Kaham ram 1 ni tang 21, tei John bai swijak Koktwma Kaham ram 3 ni tang 16 bai 17, tei John swikharmani puila koktun ram 3 ni tang 8 porikhe saimannai. Tamni hinba chwng sumsok khlaima bai sumsokni seleng wngkha, tei Soitanni bwsarok wngkha. Hakhe Sajla Kaitor Jisu chwngno sumsok bai Soitanni selengmungni phiyogwi mwthangwi Kaitorni bwsarok snam phina bagwi se o swngcharo phaikha. Aboni bagwi se Paul Korinthsongno swikharmani puila koktun ram 6 ni tang 20 o chwng hai hwnwi porikhe nugo. Norok morok riwi paijakma se. Aboni bagwi norokni bwsago Kaitorno chwngsasa ridi. O kok kwthar chwngno muitu khlai rimani khe chwng morok riwi paijakma se. Chwngno paina bagwi Apha Kaitor tamo morok rwkha hwnwi Peter swikharmani puila koktun ram 1 ni tang 18 tei 19 porikhe saimannai, abo khe rukphai eba rangchak ya, phiya Kalbari kruso bini songdari Sajla Jisu Khristoni thwi khochak riwi hwnwi. Hakhe kisa uansugwi naidi, aswk satok pitok manjagwi, lachima singcha khlaijagwi, kruso kanda bujagwi, thwi kochak riwi paimani norokni bwsakno biri, cigarette, dapha, khoni, tiranga, kuwai, drugs, omorok khanrima charima bwswk kotor kuk sumsok hwnwi. Abo norok Sajla Kaitor Jisuno tei bini aswk mwthangmani samungrokno sak nangya khlaima klaio. Omo norok norokno snamnai Apha Kaitorno sumsok khlaima hai kheno norokno mwthangnai Sajla Kaitor Jisu Khristono sumsok khlaima kaio. Omo simi ya, Apha Kaitorni kerong dagimungno sibaima hai kheno, Sajla Kaitor Jisuni kerong dagimungno bo norok sibaio. Bahai khe, Sajla Kaitor Jisu Khristanrokno rimani dagimungno twiwi chwng Mark bai swijak Koktwma Kaham ram 12 ni tang 31 o hai hwnwi porikhe nugo, sakno hamjak twino buino hamjak di hwnwi. Abo hinma khe Khristanrok sakno hamjagwi, sakno hamjak twino buino bo hamjagwi Kaitorni dagimungno rakhokna nango. Sak baithangno hamjaknairokni mari khe borok chamung kaham chao, nungmung kaham nungo, tongmung kaham tongo. Tei sak baithangno soi khe hamjaknairok borok buino bo chamung kahamno charinai, nungmung kahamno khanrinai, tongmung kaham tongrinai. Omo buino soi khe hamjaknairokni mari. O hamya chaya manwirokno chama nungma, tei buino khanrima charima, abo hamjaknairokni tongmungo kisa klaiya. Abo khe tabuk jora norok soi hamjakmung tamo hwnwi sai manya khu, tei chongkhe romwi manya khu hwnwi nukmari. Soi hamjakmano twiwi Roma koktun ram 13 ni tang 10 o chwng hai hwnwi porikhe nugo. Love does no wrong to a neighbor. Hamjakmung buino hamya chaya kisa khlaiya. Abo hinma khe hamjakmung sak sakno tei buino kaham simi se khlaio, hamya khe se khlaiya. Norok sak sakno soi khe hamjago hinkhe, norok o hamya chaya nungmung chamungrokno nungglak tei chaglak. Norok buino soi khe hamjago hinkhe, norok buino o hamya chaya nungmung chamungrokno khan rwglak tei cha rwglak. Tei baisa khe biri, cigarette, dapha, khoni, tiranga, kuwai, drugs omorokno nungma chama, abo sak sakno hamjaknairokni tongmung ya, phiya sak sakno hamjakyarokni tongmung. Biri, cigarette, dapha, khoni, tiranga, kuwai, drugs omorokno buino khanrima tei charima, abo buino hamjakyarokni tongmung. Omorokni bisingtwi norok Sajla Kaitorni dagimung, abo khe sakno hamjaktwino buinobo hamjakdi hwnwi kerong dagimungno sibaima khlaio. Kaitorni kerong dagimungno sibaima abo sumsok hwnwi chwng John swikharmani puila koktun ram 3 tang 4 o hai hwnwi porikhe nugo. Sumsok khlainai jotto borok bo kerong sibaimani majrao khlaio. Sumsok khlaima wngkha kerong sibaima se. Hai hinkhe biri, cigarette, dapha, khoni, tiranga, kuwai, drugs nungnai chanairok saimanthi, norok poito khlaiwi rwktharnai Sajla Kaitor Jisu Khristono tei bini krusni thwimungno tei bini mwthangnai samungrokno sak nangya khlaio. Tei bini kerong dagimungno sibaima bai bo Sajla Kaitorno sumsok khlaio. Khristan wngtwtwi o hamya chaya manwirokno chama nungma bai Sajla Kaitor Jisu Khristono norok bwswk kotor sumsok khlai hwnwi uansugwi nailaidi. Hakhe ang norokno swngna naio. Norok o hamya chaya manwirokno chama nungma bai Sajla Kaitor Jisuno sumsok khlaio tei bini dagimung kotornobo sibaio hinkhe, bahai khe Sajla Kaitor Jisu Khristo norokni loge, norokni nok nukhung rogo, dopha rogo tei motha rogo tongwi tongnai? Abo sombhob ya. Aboni bagwi norok tabukno Sajla Kaitor Jisuni thani sumsok gosiwi nakarma sanwi kha khiphildi. Kha khiphilnai sumsok gwnangrokno Sajla Kaitor Jisu kunu phano khibiya tei yakarya. Tabuk biri, cigarette, dapha, khoni, tiranga, kuwai, drugs omorokno nungma chama bai norok bahai khe Phola Kwthar Kaitorno sumsok khlai hwnwi nailaiano. Paul Korinth songno swikharmani puila koktun ram 6ni tang 19 o chwng hai hwnwi porikhe nugo. Norok saimanya de, norokni bwsak wngkha norokni bisingo tongnai Phola Kwtharni nokthar? Abo Kaitor bai rwjakma se, norok tei sak sakni liya. O kok kwthar chwngno muitu khlai rimani khe, kiphisa khe norokni bwsak wngkha Phola Kwtharni nokthar. Abo hinma khe Kaitor tongma nokno se chwng nok kwthar hwno. Abo hai kheno norokni bwsakno nokthar hwnwi romjago. Tamni hinba Kaitor dawi rimani Phola Kwthar norokni bisingo tongwi tongo. Sakni tei buini bwsakno sumsok khlainai borok bo Phola Kwthar Kaitorno se sumsok khlaio. Kiphilwi khe norokni bwsak Kaitor bai rwjakma se. Abo hinma khe Phola Kwtharni noktharno norok tangliya, phiya Kaitor se tangwi rwkha hwnwi sao. Norok saimano Kaitor bahai khe norokni bwsakno snamkha hwnwi. Hakhe norok o hamya chaya manwirokno chawi nungwi bwsakno dera riphuru tei sokomor phuru norok Phola Kwthar Kaitorno sumsok khlaio. Norokni nokno khoroksa swk sibai khe norok bwswk kha hamya wngnai? Abo hai kheno o hamya chaya manwirokno chama nungma bai norok Phola Kwthar Kaitorni noktharno sibai phuru, Phola Kwthar Kaitor bo kha hamya wngo tei belai kosto mano hwnwi sai man di. Norok biri, cigarette, dapha omorokno nungo, khoni, tiranga, kuwai, drugs omorokno chabo hinkhe norok Phola Kwtharni noktharno sibainai borok wngo. Norok buino biri, cigarette, dapha omorokno khan rwo, khoni, tiranga, kuwai, drugs omorokno cha rwo hinkhe norok Phola Kwtharni noktharno sibainai borok wngo. Norok khorok bwswkno biri, cigarette, dapha khan rwkha, khoni, tiranga, kuwai, drugs cha rwkha, aswk borokni Phola Kwtharni nokthar khe tongnai bwsakno sibaikha tei Phola Kwthar Kaitorno sumsok khlaikha hwnwi sai man di. Khristanrok, norok biri, cigarette, dapha, khoni, tiranga, kuwai, drugs omorokno nung brum brum, cha brum brum, norok Phola Kwthar Kaitorno sumsok khlaio. Hakhe ang norokno swngna naio. Norok o hamya chaya manwirokno chawi nungwi tei buino cha rwui khan rwui norokni tei buini noktharno sibaio tei Phola Kwthar Kaitorno sumsok khlaio hinkhe, bahai khe Phola Kwthar Kaitor norokni loge, norokni nok nukhungrogo, dopharogo tei motharogo tongwi tongnai? Aboni bagwi norok tabukno Phola Kwthar Kaitorni thani sumsokno gosiwi nakarma sanwi kha kiphildi. Kha kiphilnai sumsok gwnangrokno Phola Kwthar Kaitor kunu phuru phano khibiya tei yakarya. Khristanrok, Apha Kaitor bai takjak nini bwsakno, Sajla Kaitor Jisuni thwi bai paijak nini bwsakno, Phola Kwtharni nokthar khe tongnai nini bwsakno, biri, cigarette, dapha, khoni, tiranga, kuwai, drugs, omorokno khan ride man tei cha ride man? Apha Kaitor bai takjak buini bwsakno, Sajla Kaitor Jisuni thwi bai paijak buini bwsakno, Phola Kwtharni nokthar khe tongnai buini bwsakno, biri, cigarette, dapha, khoni, tiranga, kuwai, drugs omorokno khan ride man tei cha ride man? Abo bwswk kotor sumsok hwnwi sak sakni khano swngwi naidi. Khristanrok, borokrok borokrok bai sumsok khlaio, phiya borokrok Kaitorno sumsok khlaima abo bwswk kotor kuk. Abono twiwi Samuelni puila bichap ram 2ni tang 25 o chwng hai hwnwi porikhe nugo. If one person sins against another, someone can intercede for the sinner with the Lord. But if someone sins against the Lord, who can make intercession? Tumung borok khoroksa tei borok khoroksani thani sumsok khlai khe, tei borok khoroksa a sumsok gwnangni bagwi Subraini thani suri san mano. Phiya ba borok khoroksa se Subraini thani se sumsok khlaio hinkhe, bini bagwi Subraini thani sabo suri sanwi mannai? O kok kwthar borokrok borokrok bai sumsok khlaimani slai borokrok Kaitorni thani sumsok khlaima bwswk kotor kok hwnwi chwngno saiman rwo. Hinkhe biri, cigarette, dapha, khoni, tiranga, kuwai, drugs nungnairok, chanairok saiman di, norok kwthamsa Kaitor, abo khe Apha Kaitorno, Sajla Kaitorno tei Phola Kwthar Kaitorno sumsok khlaio hwnwi.